Oke guys, kali ini kita akan unboxing gift box Cussons baby. Ini kalau buat kado bisa tulis di situ. Cocok banget buat kado bayi ya. Oke, langsung saja kita review. Ini ada bedak Cussons baby powder. Isinya apa nih? 350 gram. Ini ada Cussons baby oil. Cussons baby oil isinya 100 ml. Ada lagi nih Cussons baby lotion. Isinya 100 ml. Ini ada Cussons baby cologne soft touch 100 ml. Nah, kalau yang ini Cussons baby hair and body wash isinya 200 ml. Ini Cussons baby cream. Isinya 50 gram. Ini bisa melembutkan kulit bayi ya, Mams. Ini album musik buat bayi, Mams. Ini bisa menenangkan bayi. Untuk perkembangan otaknya juga. Buat kecerdasan otak bayi. Pengantar tidur bayi juga bisa, Mams.